Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini saya ke air terjun Mino yang ada di Jepang. Kelihatannya saya lihat di Google Map, air terjunnya bagus sekali. Ini rute perjalanannya nih. Lihat daun-daun momiji. Rutenya aja udah bagus ya. Yuk kita lihat gimana bentuk air terjunnya. Ikutin terus guys. Ini adalah perjalanan ke air terjun Mino. Ini perjalanannya masih 1 jam lagi. Ini sungainya sangat jernih. Tapi bukan ini air terjunnya. Ini adalah rute perjalanan. Sangat ramai sekali. Bersama orang-orang Jepang. Lihat momijinya di belakang. Ini daun-daun momiji selama perjalanan menuju air terjun. Maaf ya, kameranya agak gerak-gerak karena saya harus berjalan cepat. Karena kalau lambat ya kesiangan nanti. Panas, capek. Ini lagi perjalanan ya. Ikutin terus sampai menuju air terjun Mino. Tengok airnya tuh berwarna merah dari daun.
Bagaimana bentuk air terjunnya kita lihat nanti ya. Ini masih menuju perjalanan. Kita lihat Momiji dulu di sini. Momijinya sudah sangat indah sekali hari ini. Ada juga yang berwarna kuning emas tuh. Ayo kita lanjut perjalanan. Cukup cerah. Kita ikutin orang-orang ini aja ya, karena saya tidak tahu jalannya. Lihat sungai ini, ada ikan emas tuh. Saya sendiri saja, tidak ada teman. Cuman ikut gabung saja sama orang-orang ini. Tuh daun-daunnya Momiji. Waduh, ini saya patah lagi tuh. Gimana, terpaksa megang HP ini, patah dua-duanya. Kacau. Ya, kita lihat daun-daunan di sini. Lihat tuh, perjalanannya masih jauh kayaknya menuju air terjun Mino. Ya, harus semangat. Air terjun ini saya cuman lihat di Google Map, kayaknya bagus, cuman belum pernah dicoba. Kita coba dulu ya hari ini, kita puasin mencoba melihat air terjun yang ada di Jepang. Ini perjalanan rutenya, jalan. Ternyata tidak menempuh hutan ya, jalannya udah dibikin aspal tuh. Bentuk jalannya aspal. Hutan-hutan kalau lagi musim gugur kayak ini, merah lalu rontok daunnya. Ini ada terowongan jalan apa nih ya?
ikutin terus guys, jangan lupa subscribe. Yuk kita lihat sungai-sungai kecil tuh, airnya kecil cuman bersih ya. Nggak ada sampah botol, sampah plastik nggak ada ya di sini. Nih perjalanannya, ini lagi sungai ya, air terjun kecil. Tengok daun-daun di hutan, warnanya guys. Ini masih menempuh perjalanan sekitar setengah jam lagi ya. Lumayan capek juga ini. Saya kalau main di Jepang cuman pakai Google Map saja, lihat rutenya gitu, jalan udah. Lihat Momiji di sini ya. Tuh, Momiji. Momiji lagi sangat merah ya. Ya kita lanjut perjalanan kita ke air terjun Mino. Kita lanjut perjalanan hari ini. Daun-daun Momiji ini ya, udah mulai kering, mulai mau rontok. Perjalanannya ya sangat di hutan sekali. Saya berjalan aja setengah jam lawan arah nih, karena ingin ambil video hutan. Saya sebenarnya dari dulu ingin kesini, cuman takut jangan-jangan sendiri ya kan. Ternyata kalau tahu kayak gini udah lama saya ke air terjun ini. Ternyata ramai sekali perjalanannya. Ini ada bunga, saya nggak tahu apa ini. Hampir nyampe nih kayaknya.
Udah tercium bau air terjun. Saya masih penasaran gimana bentuk air terjunnya di sini ya. Ya, udah nyampe di air terjun Mino. Tuh, tapi banyak sekali main orang di sini ya. Air terjunnya tuh. Itu tuh. Kita lihat dari dekat, guys. Saya harus nyampe di situ, mau sempit harus nyampe situ, guys. Karena egoisnya tinggi. Ini lihat sungai-sungainya, dan itu air terjunnya tuh. Ya, itu air terjunnya, guys. Jadi itulah air terjun. Tapi saya harus ke situ. Oke. Saya mau dekat lagi di jembatan ini. Ini banyak jual-jualan makanan di sini. Ini dia, guys. Nyampe lah di Mino Park. Air terjun yang terkenal di Osaka. Gimana, guys? Lebih keren mana saya sama air terjunnya? Ini saya udah sangat dekat di sini. Dan tidak ada satu orang pun yang mandi di sini ya. Padahal kalau mandi bagus. Sangat bagus sekali, guys. Ada bunga-bunga ini kayak bunga mawar. Lihat tebing-tebingnya, guys. Ada lagi sarang lebah, guys. Tuh, lihat tuh ya. Wow, bahaya. Bahaya. Sangat ramai sekali di sini. Ini udah jadi tempat wisata di Jepang. Nah, ini dilarang, kayaknya mandi di sini larang tuh. Ada tulisannya nih. Padahal bersih ya. Oh. Airnya sangat bersih. Kalau air terjun di Indonesia nih sangat banyak pemuda yang mandi di sini ya. Tapi di sini dilarang, nggak tahu kenapa. Bahaya katanya. Ini adalah pertama kali saya di sini. Mungkin yang terakhir kali dan pertama kali. Nah, saya kalau udah kesini nggak kesini lagi, guys. Lihat daunannya lagi berguguran tuh, guys.
Jadi pohon momiji ini sangat mendukung sekali di sini ya, sangat cocok. Ada air terjun, ada pohon momiji nih yang merah tuh. Jadi air terjunnya kelihatan sangat indah. Phải giờ hai thằng lấy con trai thăm thôi. Wah, itu mantap. Ada juga rumah nih. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya asyikul Mustafa absir binailil munah.